Co? Boże, kochany. Co, nie ma czarnego? Nie ma. Gdzie jest czarny? Co tatuś zrobił? A, Chyba go to wkurza. Na No i pewno. dobrze, niech go wkurza. a, Niech się odwraca na prawo. Na prawo niech się. Patrzy tam i nic nie widzi. co to jest? Nie ma. Dajcie karnisz. Albo lampę. I mój, tu jest tatuś, patrz. I babcia, Ale o tu. zobacz, jaki fajny aparat. No. A. Co? Patrzy na czarne. No, Patrzy jest na czarny? czarne. Nie takie. Nie. Nie ma mojego karnisza. Ani lampy. No co? No jej, ojej, nie A o pakuniaj. której on jadł? O 8? Czy o 9? O 9, o 12. Ege? Za godzinę. Nie, albo się spać, co może, bo wiesz, to mokro mają go później. A? O, przecież widzę. Kopiemy. A? A? Adu. Złap za ten, za aparat. O. Że się patrzy. A?